your spine straight. Close your eyes. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in. Hold it there. Om. Sorry about this. Oh, I see. I see. Okay. Oh, Sachi, please stay muted. Pranams to the Lord. Pranams to all the Mahatmas in tonight's practice session. I think today is our final session. Tomorrow you all have your competition. So let's try to do our best. so sorry. And it's a confidential meeting as well. That's why. And they couldn't find any other room. So that's why they booked this. Sachi. Okay, Ra. Let us start with you. Tough one or easy one? Teacher, give them loudly, no slower. Hariyo, Meera, you want tough one or easy one? Easy. Easy. I thought you are my girl. You would say, I want the toughest one. Okay, then let us start from beginning. ॐ श्री परमात्मने नमः। अथ प्रथमोऽध्यायः अर्जुनविषादयोगः। धृतराष्ट्रवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामकाः पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत सञ्जय। सञ्जय उवाच दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकम् No, not drishtva, not the drishtva. दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकम् व्यूढम् दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसंगम्य राजा वचनमब्रवीत् पश्यैताम् पाण्डुपुत्राणाम् आचार्यमहतीं च मूं व्यूढान् नृपदपुत्रेण तव शिष्येण धीमता अत्र शूरा महेश्वासाः भीमार्जुनसमायुधि युधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः हृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैब्यश्च नरपुङ्गवः युधामन्युश्च विक्रान्तः उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः अस्माकं तु विशिष्टाये तान्निबोधत् द्विजोत्तमा नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सोमदत्तिस्तथैव च अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः अपर्याप्त Nana, say again. नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः Yuddha, Mahaprana. Not sarve yuddha, sarve yuddha. सर्वे युद्धः अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभिरक्षितं तेषां
बलं भीमाभिरक्षितम्. Very good. Very good. So you have worked on Nana Shastra. That is a nice sign. But say that line again. That line from Anye Cha Bahava. अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः. So remember Yuddha Mahaprana. Okay. So they will ask mostly like this only. They might not stop you, but let us prepare little bit. Okay. Tani bodhad. तानि बोधद्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते. भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः Arthe. पदार्थे त्यक्तजीविताः न मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः Pashyaitam. अपर्याप्तं तदस्माकं Pasyaita. तेषां बलं Pashyai. भीमाभिरक्षितं. Pasyaita. पश्येतां पाण्डुपुत्राणाम् आचारमहतीं च मूं व्यूढा नृपदपुत्रेण तव शिष्येण धीमता अत्र शूरा महेश्वासाः Shaibyascha. शैप्यश्च नरपुङ्गवः युधामन्युश्च विक्रान्तः उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रौ द्रौपदेयाश्च सर्व Viratascha. विराटश्च Now don't prompt. Okay. Yuyudhano. ईधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः They will not ask धृष्टके you this. Okay, don't worry. Hmm. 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 विराटश्च Hmm. ईधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः Hmm. Hmm. What happened? Yuyudhano Viratascha Drupadascha Maharathaha. युधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः धृष्टके द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः अस्माकं तु शिष्टाये तानि बोधद्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् किमकुर्वत संजय संजय उवाच दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकम्. You are still saying Drishtva. You will lose your mark. You have to say Drishtva. It is the Alpa Prana. संजय उवाच दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकम् व्यूढन् दुर्योधनस्तदा Anyecha. अन्ये च बहवः शूराः पदार्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः. Good. You are well prepared. Memory is excellent. Now weaker points are that Sanjay Uvacha, you are saying Drishtva, that should be Drishtva. Okay. So just practice some more. Reduce the speed some more. You are doing excellent. All the best to you for tomorrow. God bless you, my dear child. Okay, Nab, let's see.
Now 1 to 10, I think all are thorough. We are not revisiting 1 to 10 again. Okay. Now 11 to 20. Ananta Vijayau Raja. अनंत विजयौ राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः दृष्टद्युम्नो Over here Dhrishtadyumna. धृष्टद्युम्नो विराटश्च सत्यकिश्चापराजितः Tataha. द्रुपद हाँ Tataha. ततः 13th या 14th 13th. ततः शङ्खाश्च भैर्यश्च प्रणवान् खगोमुखाः सहसैवाभ्यहन्यन्त सशब्दस्तु मुलोऽभवत् ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते Again that pronunciation. Tatash. ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते Shveter no. Shvetair. I. ततः Say श्वेतैर्हयैर्युक्ते Like how we say hayai, like that tai, shvetai. It is ai ki matra. Again. ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माधवः पाण्डवश्चैव दिव्यो शङ्खो शङ्खौ प्रदध्मतुः. In front of judge, what speed you are going to take? This speed? How you are going to chant in front of judge? Start from Panchajanyam. In front of judge. पाञ्चजन्यो ऋषिकेशः देवदत्तं धनञ्जयः पौण्ड्रं दद्मौ महाशङ्खं भीमकर्मावृकोदरः. What higher pitch you can go? How high you can, higher pitch. How loudly you can say and how higher pitch you can go? पाञ्चजन्यो ऋषिकेशः देवदत्तं धनञ्जयः पौण्ड्रं दद्मौ. How loud your voice can go? पाञ्चजन्यो ऋषिकेशः देवदत्तं धनञ्जयः पौण्ड्रं दद्मौ महाशङ्खं भीमकर्मावृकोदरः. अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा Drishtva. अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डवः. पर्याप्तं त्विदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितम्. अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि. पृथिवीपते अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तरा No. भद्रश्च महाबाहुः शङ्खान् दध्मुः पृथक् पृथक् सघोषो धार्तराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयत्. नभश्च पृथिवीं चैव नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलोऽव्यनुनादयन्. अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डवः. Very good. Well done.
Just 2-3 points which were there, keep those in mind. And then Prithvi Pate, what's the Ubhadrascha? That also you look at it. So 11 to 20 we have completed, but with Sudhiksha and Sanya, we are going 1 to 25. Okay. So now you can be over here with Sudhiksha and Sanya. For 21 to 25, you need not say anything, but say whether you can guess the other, because that will be a little tougher than what I have asked you. Okay. So be on. Okay. Sanya, let's begin with you. Sahasaivaabhya सहसेवाभ्यहन्यन्त सशब्दस्तु मूलोऽभवत् ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माध Draupadeyascha. which one? Is it the 5th one or the 18th one? Right? No, wait. Is it 4th? And no. 6th and 18th. So when you are not sure, no need to ask anything to the judges, just continue. Okay. Why we are asking judges? So that we are confident that there is two. But if we are not confident, then we are proving that we don't know. So it is like Abel mujhe maar, So why to give it? Then you just start chanting whatever. Let them come and ask you again, is there anything else? Then you can chant. So then it is good not to ask them anything. Okay. So Draupadeyascha is in 6th and 18th. You chant the 6th one. Sarva And eva not to say which one. You should say there are 2 Draupadeya. Then you say which one is okay. Okay. Hmm. सर्व एव महारथाः अस्माकं तु विशिष्टाये तान् निबोधद्विजोत्तमा नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते Viryavan. which one? Actually, is it the 5th or no 4th? No, 5th or 6th? 5th. पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैभ्यश्च नरपुङ्गवः युधामन्युश्च विक्रान्तः. So when you are confusing now with the numbers, if you feel tonight, don't sit and do the numbers. Then you don't ask anything to the judges. Okay. There are 2. I will say the first one. Like that also you can otherwise say, or you can just begin. So if they say Viryavan, you jo, and then let them say, is there any other? Let them ask them. But now you don't sit and revise the numbers, because at that moment it will not come. What is done at the last moment doesn't come at the last moment. So you don't ask anything. Okay? Okay. Okay. The 6th one? सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः अस्माकं तु विशिष्टाये तान् निबोधद्विजोत्तमा नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः. Mic is rubbing so much. It is. Okay. Start. Um, Okay, go ahead. Now it is not there. wait, where was I? Bhavan Bhishmascha. भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिस्तथैव च Vyadarayat. व्यदारयत् नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलो व्यनुनादयन् अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान् कपिध्वजः Bhima भीमकर्मा वृकोदरः अनन्तविजयो राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सह देवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ काश्यश्च Shavaha. प्रियचिकीर्षवः सञ्जय उवाच एवमुक्तो हृषीकेशः गुडाकेशेन भारत
सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् भीष्माभिरक्षितम् भीष्माभिरक्षितम् अयनेषु च सर्वेषु यथा भीष्माभिरक्षितम् अनन्तविजयो बलं भीष्माभिरक्षितम् भीष्माभिरक्षितं पर्याप्तं त्वदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितम् अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि तस्य सर्वशः पृथिवीपते सौभद्रश्च महाबाहुः शङ्खान् दध्मुः पृथक् पृथक् सघोषोधार्तराष्ट्राणां हृदयानि सेनयोर is it the 21st one or the 24th one? 21st सेनयोरुभयोर्मध्ये रथं स्थापयमेच्युत यावदेतान् निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् निरीक्षेहम, let it not come, निरीक्षेहम, री should come दीर्घ निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे महीक्षितां यावदेतान् निरीक्षेऽहम् महीक्षिता सर्वेषां च महीक्षिता यावदेतान् उवाच पार्थ पश्येतान् समवेतान् कुरूनिति यावदेतान् निरीक्षेहम is coming as ratham sthapayamechyuta. It is not for mahikshitan. Ratham sthapayamechyuta, then yavadetan. That senayor, 21st, senayorubhayor madhye ratham sthapayamechyuta, then yavadetan nirikshe. This is sarvesham chamahik. Bhishmadrona pramukhatah sarvesham chamahikshitaam. Then uvacha partha. Okay. Good. Not bad, but I'll come back to you. Hang up. Don't go. Sudhiksha, let us start with you. Rab and Sanya will do it when Sudhiksha is going to say. Okay. You have done till 25? Yes, I do. Okay. Saubhadrashcha. सौभद्रश्च महाबाहुः शङ्खं दध्मुः पृथक् पृथक् Shankhan. Are you saying Shankhan or Shankhan? Ki matra is that? शङ्खान् दध्मुः पृथक् पृथक् सघोषोधार्तराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयत् नभश्च पृथिवी भीमकर्मावृकोदरः अनन्तविजयो राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ यथा भागमवस्थिताः अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु यथा भागमवस्थिताः. Say try again. यथा भागमवस्थिताः. यथा भागमवस्थिताः
भीष्ममेवाभिरक्षन्तु Make the little dirgha, huh? Don't go very shortcut. Bhishmameva, we don't do that. Bhishmamevabhirakshantu. भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि तस्य सञ्जनयन् हर्षं कुरु वृद्धः पितामहः Kuru, सिंहा kuru no. Kuru vruddha, kuru vru, all short. कुरु वृद्धः पितामहः सिंहानादौ विनद्योच्चैः Not simha, not simha, simha. सिंहानादौ विनद्योच्चैः Vinadyochaihi, cha, not vinodochaihi. Say from beginning. Tasya sanjanayan. तस्य सञ्जनयन् हर्षं कुरु वृद्धः पितामहः Vruddha, don't do like that. Kuru vruddha, not kuru vruddha. कुरु वृद्धः पितामहः सिंहानादौ विनद्योच्चैः No, my dear, not simha. Simha. सिंहानादौ विनद्योच्चैः शङ्खं दध्मौ प्रतापवान् ततः शङ्खाश्चभैर्यश्च मणवाणक Yavadetan. यावदेतान् निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् तैर्मया सह योद्धव्यम् Can you अस्मिन् sit straight and I can see you on the can? Why are you lying down? Only old people need to lie down. Young people have to keep spine straight. Join your hands and chant. Or not this verse, but when the turn comes. Don't slip down. So much back support is not needed. Even I have not taken any back support. I am sitting with spine straight. There's no back support for me. When we take support and all, no, we become very lazy. We become sleepy. We should not. We should just leave all the back support on our own. We should sit straight. Then only we will be alert. Otherwise, we get cozy. What were you chanting, dear? तैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे योत्स्यमानानवेक्षेऽहं Nana यये Shastra. नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे Nab. युद्धविशारदाः अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभिरक्षितं पर्याप्तं त्विदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितं Sughosha. सुघोषमणिपुष्पकं काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः धृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकिष्ट Shura. शूरा महेश्वासाः भीमार्जुनसमायुधि युयुधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः Kunti Putro. कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः Rishikesham. ऋषिकेशं तदा वाक्यम् इदमाह महीपते अर्जुन उवाच सेनयोरुभयोर्मध्ये रथौ स्थापयमेच्युत यावदेतान् निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् Good. Well done. So now between Nab, Sanya and Sudiksha, let us do 1 to 25. Nab, you follow till 20. After that, Sanya and Sudiksha will take over. Okay. So what you are going to do? First, Nab will say first shloka, second Sudiksha, third Sanya. So like this, we will repeat 1, 2, 3, 4, 5, 6, like that. Start now. ॐ श्री परमात्मने नमः अथ प्रथमोऽध्यायः अर्जुन विषादयोगः धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः मामकाः पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत सञ्जय
Diksha. सञ्जय उवाच दृष्ट्वा तु पाण्डवानीकं व्यूढं दुर्योधनस्तदा आचार्यमुपसङ्गम्य राजा वचनमब्रवीत् पश्येतां पाण्डुपुत्राणाम् आचार्यमहतीं च मूं व्यूढां द्रुपदपुत्रेण तव शिष्येन धीमता। अत्र शूरा महेश्वासाः भीमार्जुनसमायुधि युधाष्ट द्रुपदश्च महारथः धृष्टकेतुश्च कितानः Again. धृष्टकेतुश्च कितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैब्यश्च नरपुङ्गवः युधामन्युश्च विक्रान्तः उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः। ये तान् निबोधद्विजोत्तम नायका मम सैन्यस्य सन्याथन् तान् ब्रवीमि ते भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिस्तथैव च अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः। अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभिरक्षितं पर्याप्तं त्विदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितम् अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि तस्य सञ्जनयन् हर्षं कुरुवृद्धः पितामहः सिंहनादौ विनद्योच्चैः शङ्खं दध्मुः प्रतापवान्। ततः शङ्खाश्च भैर्यश्च प्रणवानकगोमुखाः सहसैवाभ्यहन्यन्त सशब्दस्तु मुलोऽभवत् ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माधवः पाण्डवश्चैव दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः पाञ्चजन्यो हृषीकेशः देवदत्तं धनञ्जयः पौण्ड्रं दध्मो Mahashankar. Can I start again? Yes, you can. पाञ्चजन्यो हृषीकेशः देवदत्तं धनञ्जयः पौण्ड्रं दध्मुः Mahashankham. Pundram dadno Mahashankham. पौण्ड्रं दध्मो महाशङ्खं भीमकर्मावृकोदरः। Mark 15 to revise. अनन्तविजयौ राजा कुन्तीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सह देवश्च सुघोषबडिपुष्पकौ काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः हृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकिश्चापराजितः द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वशः पृथिवीपते सौभद्रश्च महाबाहुः शङ्खान् दध्मुः पृथक् पृथक्। सघोषोधार्तराष्ट्राणाम् Again. सघोषोधार्तराष्ट्राणाम् Saghosho. Go Mahaprana. Shamurdhane. सघोषोधार्तराष्ट्राणाम् हृदयानि व्यदारयत् नभश्च पृथिवीं चैव तुमुलो व्यनुनादयन् अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धार्तराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डवः हृषीकेशं तदा वाक्यम् That's Sanya will say. ऋषिकेशं तदा वाक्यम् इदमाह महीपते अर्जुन उवाच
सेनयोरुभयोर्मध्ये रथौ स्थापयाम्युच्युत यावदेतान्निरीक्षेऽहम् That she will say. यावदेतान्निरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् कैर्मया सह योद्धव्यम् अस्मिन् रणसमुद्यमे योत्स्यमानानवेक्षेऽहं य एतेऽत्र समागताः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः। सञ्जयोवाच एवमुक्तो ऋषिकेशः गूढाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् भीष्मद्रोणप्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम् उवाच पार्थ पश्येतान् समवेतान् कुरूनिति। Good. Good. So all the best to all three of you. And tomorrow I don't think so I can join because the house is now in a mess. So all the best. Nub is anyway finishing tomorrow, but for Sudiksha and Sanya, let's see if I can, then maybe I'll message it in the group. But otherwise, loads of blessings. And yes, you will stand victorious. Revise, don't relax today and tomorrow at all. Stand in front of the mirror, go slow in chanting, keep a good facial expression. Don't give any strain on the face. You have to practice that in front of mirror. Then only in front of judges you will stand like that. And if you are not confident, do not ask the judge, please. If you're confident, then only out of confidence you are asking. But in doubt, don't ask the judges. Just chant whatever comes into your mind. Okay? All the best. Love you, kids. Hari Om. हरि ओम। हरि हरि ओम। Hari Om. Okay, now we'll go ahead. So we will do 26 to 47 first. We'll chant it off in that this. Alkaji 26, Ramyaji 27, and Padminiji 28. And we'll make the circle. Okay. तत्रा पश्यत् स्थितान् पार्थः पितॄनथ पितामहान् आचार्यान् मातुलान् भ्रातॄन् पुत्रान् पौत्रान् सख्युंस्तथा श्वशुरान् सुहृदश्चैव सेनयोरुभयोरपि तान् समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवस्थितान् Okay. कृपया परयाविष्टः विषेदन्निदमब्रवीत् अर्जुन उवाच दृष्ट्वेमं स्वजनं कृष्ण युयुत्सुं समुपस्थितम् सीदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यति वेपथुश्च शरीरे मे रोमहर्षश्च जायते गाण्डीवौ स्रंसते हस्तात् गाण्डीवौ स्रंसते हस्तात् त्वच्चैव परिदह्यते न च शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव च मे मनः निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे न काङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च किन्नो राज्येन गोविन्द किं भोगैर्जीवितेन वा येषामर्थे काङ्क्षितं नः राज्यं भोगसुखानि च तैमेव स्थिता युद्धे प्राणां त्यक्त्वा धनानि च आचार्याः पितरः पुत्राः तथैव च पितामहाः मातुला श्वशुराः पौत्राः You said Matulas or Matulash? मातुला श्वशुराः पौत्राः
श्यालाः सम्बन्धिनस्तथा एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोऽपि मधुसूदन अपि त्रैलोक्यराज्यस्य हेतुः किं नु मही कृते। निहत्य धार्तराष्ट्राम्नः का प्रीतिः स्यात् जनार्दन पापमेवाश्रयेदस्मान् हत्वैतानाततायिनः तस्मान्नार्हा वयं हन्तुं धातराष्ट्रान् स्वबान्धवान् Anu, ba. धातराष्ट्रान् No, Dhartarashtan is स्वबान्धवान् dha. Dhartarashtan dha mahaprana, bandhavan ba alpa prana. धातराष्ट्रान् स्वबान्धवान् स्वजनं हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव यद्यप्येतेन पश्यन्ति लोभोपहत चेतसः कुलक्षयकृतं दोषं मित्रद्रोहे च पातकम्। ततन्नग्नेयमस्माभिः Katha tha mahaprana. कथन्नग्ने Not kha. Ka is alpa prana, tha is mahaprana. कथन्नग्नेयमस्माभिः Hihi, not bihi. Bhihi, bha mahaprana. कथन्नग्नेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुं कुलक्षयकृतं दोषं प्रपश्यद्भिर्जनार्दन Kulakshaye. कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मा सनातनाः धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मोऽभिभवत्युत अधर्माभिभवात् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णसङ्करः। संकरो नरकायैव कुलघ्नानां कुलस्य च पतन्ति पितरो हेषां पिण्डोदकायाः दोषैरेथैः कुलज्ञानां Doshere thai no. Thai. Doshere tai kulagnanam. दोषैरेतैः कुलज्ञानां Jnanam no. Kulagnanam. Nam. कुलज्ञानां दोषैरेथैः कुलज्ञानां Ethai no, my dear. Ethai. Ka alpa prana. Doshere tai. दोषैरेथैः कुलज्ञानां कुलज्ञानां Varna sankara. संकरकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्माः Sadhyante. उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः उत्सन्नकुलधर्माणां मनुष्याणां जनार्दन नरके नियतो वासः भवतीत्यनुशुश्रुम। अहो बत महत्पापं कर्तुं व्यवसिता वयं Kartum. कर्तुं एम Either M or but not N. ओके कर्तुं इज इट ओके कर्तुं व्यवसिता वयं यद्राज्यसुखलोभेन Lobhena? No, lobhena. no only okay I was doubtful यद्राज्यसुखलोभेन न हन्तुं स्वजनमुद्यताः यदि मामप्रतीकारम् अशस्त्रौ शस्त्रपाणयः धातराष्ट्रारणे हन्युः तन्मे क्षेमतरं भवेत् सञ्जय उवाच एवमुक्त्वार्जुनः सङ्ख्ये रथोपस्थ उपाविशत् विसृज्य सशरं चापं
शोकसंविघ्नमानसः ॐ तत्सत् Ramya, last line. ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां Not Brahma. Brahma. ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे श्रीकृष्ण अर्जुनविषादयोगो नाम प्रथमोऽध्यायः Mahaprana. नाम प्रथमोऽध्यायः Um, हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ओम श्री कृष्ण Arjun, you're going to chant today or in the evening? Now, right now. You want to do it now? Okay, you do, and then I'm going to your parents again. 1 to 25, right? You want tough one or easy one? Tough one or easy one? Tough one or easy one? She's asking. Huh? You want me to give you tough one or easy one? Hello, louder. Tough one. Tough one? Okay, that's my boy. Let us start. Kapidhwajaha. कपिध्वजः प्रवृत्ते शस्त्रसम्पाते धनुरुद्यम्य पाण्डवः ऋषिकेशं तदा वाक्यम् इदमाह महीपते अर्जुन उवाच मध्ये रथं स्थापयमेच्युत यावदेतानिरीक्षेऽहं योद्धुकामानवस्थितान् Shabdaha. Shabdas. Sashabdas. सशब्दस्तु मूलोऽभवत् ततः श्वेतैर्हयैर्युक्ते महति स्यन्दने स्थितौ माधवः पाण्डवश्चैव दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः Vyau Shankau Mahaprana. दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः Yudhishthiraha. युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोषमणिपुष्पकौ काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः Karnashta. विकर्णश्च सात्यकिश्च पराजितः It is difficult. They won't ask this. Ashwatthama. अश्वत्थामा God bless. अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिस्तथैव च So again, Vikarnascha. अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिस्तथैव च अन्ये च बहवः शूराः मदर्थे त्यक्तजीविताः नानाशस्त्रप्रहरणाः Mama मम सैन्यस्य सैन्यार्थं तान् ब्रवीमि ते भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः भारतराष्ट्रान् कपिध्वजः प्रवृत्ते धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेः युद्धे प्रियचिकीर्षवः Artharashtraणां सघोषो धार्तराष्ट्राणां हृदयानि व्यदारयत् नभश्च पृथिवी धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैप्यश्च नरपुङ्गवः धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्सवः पश्यैतां पाण्डुपुत्राणां
Pashyaitan. It's difficult. It's okay. They don't ask like this, but we are okay. Uvacha. उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरुनिति ॐ Shikhandi. शिखण्डी च महारथः धृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकिश्च पराजितः Rishikesham. ऋषिकेशं तदा वाक्यम् इदमाह महीपते Panavanaka. मानकगोमुखाः सहसैवाभ्यहन्यन्त Yaushanksau. दिव्यौ शङ्खौ प्रदध्मतुः पाञ्चजन्यौ ऋषिकेशः देवदत्तं धनञ्जयः. Senayor. There are two Senayor, 24 or 21. 24. सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम् भीष्मद्रोणप्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षितान् उवाच पार्थ Maikshitan you said or Maikshitan you said? उवाच पार्थ पश्येतान् समवेतान् कुरुनिति ॐ श्री. So just say Hariyo. That's all. Nothing. Not to say a ending because the chapter. So you say Hariyo. Like that you can say. Excellent. Well done. Thank you. Well done. Reduce the speed. Keep steady still. Okay. Don't rush it up. God bless you abundantly. Success is yours. Yay. You're doing on Sunday, right? Not tomorrow. Doing Sunday. Okay. Yeah. Practice well. Practice well. All the best, darling. All the best. Run now. Hari. Hariyo. Okay, so let us begin now. Memory part, chanting part is over. Okay, Padmini ji will start with Gnato. All of you have memorized now till 47, right? Gnatopi. ज्ञतोऽपि मधुसूदन ज्ञतोऽपि मधुसूदन Madhusudhana. ज्ञतोऽपि मधुसूदन अपि त्रैलोक्यराज्यस्य हेतुः Your mic's clarity is low. It is like, little muffled. It's not a sharp voice. Never mind. Apitrailokya. Continue. अपि त्रैलोक्यराज्यस्य हेतुः किन्नु मही कृते निहत्य धातराष्ट्राणां का प्रीतिः सा Nihatyadhartarashtrannah. निहत्य धातराष्ट्रान्नः का प्रीतिः स्यात् Dhartarashtrannah. No. Dhartarashtrannah. निहत्य धातराष्ट्रान्नः का प्रीतिः स्यात् जनार्दन Janardhana. No. Janardhan. जनार्दन पापमेवाश्रयेदस्मान् हत्वैतानाततायिनः Paritani. विपरीतानि केशव न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे न काङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च Kulakshaye. कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मा सनातनाः सनातनाः धर्मेणष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मोऽभिभवात्युत Bhavat. No. Adharmobhi bhavatyuta. धर्मोऽभिभवत्युत अधर्माभिभवात् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः नरके नियतं वासः भवतीत्यनुशुश्रुमा
अहो भत महत्पापं कर्तुं व्यवसिता वयं शस्त्रपाणयः शस्त्रपाणयः नरके नियतं यदि माम यदि मामप्रतीकारम् अशस्त्रौ शस्त्रपाणयः धातराष्ट्रारणे हन्युः तन्मे क्षेमतरं भवेत्. memorizing part is okay except for the last one, but pronunciations, alpa prana mahaprana, just check it once more. Memorizing you have done except for the last, that shastra pranaya, but otherwise you are landing on. Very good, very good. Now for Ramyaji, let us start. Patanti. पतन्ति पितरो ह्येषां लुप्तपिण्डोदकक्रियाः दोषैरेतः कुलघ्नानां वर्णसङ्करकारकैः Pautraha. आचार्याः पितरः पौत्राः शालास sorry मातुलाः पितरः पौत्राः पौत्राः But Matula Pitara no, and neither it is Acharya Putar. okay पौत्राः right Yeah. Matula you started correct, but not Pitara. श्वशुराः मातुला श्वशुराः पौत्राः Matulash, Shvashuraf. So Visargas, मातु Matulash. मातुलाश is it oh मातुलाः मातुलाः It's because it is Shvashura, show over there. Matulash, Shvashuras, Pautraha. मातुला श्वशुराः पौत्राः शालासम्बन्धिनस्तत् Yalas. शालासम्बन्धिनस्तथा एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोऽपि मधुसूदन Tradrohe. मित्रद्रोहे च पातकम् कथन्न Ha. ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान् निवर्तितुं कुलक्षयकृतं दोषं Brahmativa. भ्रमति Brahmativa. मे मनः निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयोनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे न Tasmat narha. तस्मान्नार्हा वयं हन्तुं धार्तराष्ट्रान् स्वबान्धवान् स्वजनौ हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव Senayorubhayorapi. तान् समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवस्थितान् कृपया परयाविष्टः विषीदन्निदमब्रवीत् Yadrajya. यद्राज्यसुखलोभेन हन्तुं स्वजनमुद्यताः Ha, correct. मुद्यताः Hmm. यदि मामप्रतिकारम् Pratikaram. No. Pratikaram. Dirgha. यदि मामप्रतीकारम् अशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्रारणे हन्तुः तन्मे Hantu no. Hanyuho. धार्तराष्ट्रारणे हन्युः तन्मे क्षेमतरं भवेत् Varna Sankara. वर्णसङ्करः सङ्करो नरकायैव Varna Sankara. Another. वर्णसङ्करः No, Varna Sankara you said. Another. Varna Sankara. Hmm. वर्णसङ्करकारकैः Hmm. explain oh my god वर्णसङ्करकारकैः oh my god Utsadyante. साध्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः
Good, you have memorized. This is just that last portion. You have to polish it, but it will come. Very good. Well done. Okay, Alkaji. I feel you and me are wearing kind of same kind of dress like that. That combination something. So I'm keeping on seeing same color, same. Tansamiksha. तान् समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवस्थितान् कृपया परयाविष्टः विषीदन्निदमब्रवीत् अर्जुन उवाच Traha. तथैव च पितामहाः मातुलाः श्वशुराः पौत्राः Matulashno. Matulash. मातुलाः श्वशुराः पौत्राः शालासम्बन्धिनस्तथा तथा Sambandhina. Dha is also Mahaprana. सम्बन्धिनस्तथा एतान्न हन्तुमिच्छ Gair. जीवितेन वा Hmm. येषामर्थे काङ्क्षितन्नः राज्यं भोगा सुखानि च Rajyam. Not Rajyam. Because bha. राज्यं भ Rajyam. is there राज्यं भोगा सुखानि च त इमेव स्थिता युद्धे प्राणान् त्यक्त्वा धनानि च Janardana. का प्रीतिः स्याज्जनार्दन Another one. पापम् नरके नियतौ वासः Correct. Very good. नरके नियतौ वासः हन्तुं स्वजनमुद् नरके नियतौ वासः नियतौ वासः Bhavati. नरके नियतौ वासः भवतीत्यनुशुश्रुमा अहो बत महत् पापं कर्तुं व्यवसिता वयं यद्राज्यसुखलोभेन हन्तुं स्वजनमुद्यताः यति Kritsna. Kritsnam. कृत्स् ओके धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नं प्रपश् अधर्मोऽभिभवत्युत अधर्माभिभवात् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः Doshairetai. दोषैरेतैः कुलघ्नानां वर्णसङ्करकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः उत्सन्न Paridakyate. न च शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव च मे मनः Dhanani cha. निमित्त इमेव स्थिता Okay. त इमेव स्थिता युद्धे प्राणान् त्यक्त्वा धनानि च आचार्याः पितरः पुत्राः तथैव च पितामहाः मातुलाः Well done. श्वशुराः Well done. Well done. Now, today only first time I've spotted some 2-3 Mahaprana this, but otherwise we didn't have that. But yes, tomorrow's day really work very hard in terms of you make your own chits and pick it left, right, center, or 3 of you have a call and ask each other, so because somebody has to take it, then only it will work. And then last shlokas, Ramesh, you'll have to little memorize it thoroughly, few. And for you, Padmini ji, the pronunciation in terms of Alpaprana Mahaprana, little bit of working, but not to worry because this is the first time you are participating. So it's not easy to memorize 47 verses, which you have memorized. So that is the first step that you are able to. So your retention is also very good. And only now the training for the tongue, that's all is needed. Vaishnavi, Good. now, Huh. if you give a word like tathaiva cha, like can I come like from little behind because Yeah, anywhere. yeah. So then we should be able to figure it out where it is.
Like Senayor, if it is said, then we are saying 21 and 24. But 27 is also Senayor, but it is not Senayor Madhye. It is Senayor Ubhayor, not Madhye. Senayor Ubhayor api. Oh, So it can be on anywhere. But they need not give us Anuswara pronunciation or Visarga pronunciation, like Tataha. Like they won't say Tatash. okay. So they won't say, they'll give us a word. And they won't make life so difficult by asking third pada, fourth pada like that. It comes when there is a tie, it will come like that. Kids go majority in tie, not the first two vargas, the middle, the third, fourth, fifth group, that gets a little competitive. And adults, the sixth group, they generally don't fall again. Generally, unless you make a competition tough, then only it will come. But they might ask the starting of the third pada like that. Now I was asking in between, right? Pautraha. So that is the end of the pada, right? Third pada. So like that, so much difficult they might not ask. They will ask starting of a pada, they will definitely ask third or second or fourth. That will happen. Okay. Who have made chits amongst three of you? Okay. Just pick up some random chits and give words. Let us see. 1 to 25 one box, you made 26 to 47 one box. Yes, that was only better. So it becomes easy. Varshaji, will they ask the whole pada or only single word? So they will ask generally at least two words from a pada they will give, not a single word. Single word I am making life tough for you all. They are very kind. Not like me. So now Padmini ji, she has given you the word Pitamaha. Pitamaha, Pitamaha. Pitamaha. A ki matra or a ki matra? Pitamaha. Dirgha. मातुला श्वशुराः पौत्राः श्याला सम्बन्धिनस्तथा. And where is that Pitamaha? Single. That one, Pitamahah Simhanadau Vinadhyachaihi. Very good, very good, very good, very good. Pick up another chit and give it to Alkaji. Janardana. Oh, again. Okay. So again, there are two Janardanas. One is I said Bhir Janardana. oh, Bhir Janardana. Okay. So you cannot keep the word bhir because the word is prapashyad bhihi. So the bhi is with prapashyad bhihi. So it is then Janardana can be the word, not bhir Janardana, because bhi is, it's something like you are saying ram, and then for Alkaji I'm saying ya alka. But ya is not with yalka is not the name. It's it's something like that. So word is separate. So prapashyad bhihi. okay. Then Janardana, and then number 40. Kulakshaye pranashyanti. Kulakshaye pranashyanti. Kuladharma sanatanaha. Dharme nashte kulang kritsnam. Adharmo bhibhavatyuta. That is one. The other one is Narakenya vasaha. Okay, Janardana is where on? Let us figure out now. 36 also. Ka Pritisya Janardana. Ka Pritisya Janardana. Yeah. Okay, one more. Manushyanan Janardana. That is number 44. One more. And this Bhir Janardana. This one. Prapashyad. Prapashyadbhi. So Prapashyadbhi, 39. Okay. Any more Janardanas anywhere? I think that is it. Okay. Alkaji, give a chit to Ramya. Varshaji, I'm at work. I don't have chits. Oh, you don't have chits. Okay, Ramya, you pick Chits your at own. home. Just see. Okay. Varna Sankaraha. Same thing. What? Say. Utsadyante.
जातिधर्माः कुलधर्माश्च शाश्वताः. See, when you say Varana Sankaraha, when you have given the Visarga, then it should be Sankaro Narakayaiva. The Oh. Utsadyante will come for Varana Sankara Karakaihi. The whole word is Varana Sankara Karakaihi, then Utsadyante. Varana Sankaraha, if the Visarga is given, then the earlier one. Karuna Sankara. Kulagnanam Kulasya च. Pick up another chapter. Shastrapanayah. Say. Dhartarashtrarane hanyuhu. Correct? Correct. Yeah. So these exercises, they really help, and you have to just keep doing it, not for very long time. In the morning, you have spend some 5 to 7 minutes, then somewhere at the break. So you're not spending a lot of time, and the retention will increase. And open the book and see into it. Actually, then it will. Okay, good. All the best, my dearies. It's not for the prize, but it is for the self-satisfaction that, yes, I have memorized one chapter and I have to go all the way to 18 and memorize all 18 chapters. This should be the aim. And if we do our work nicely, and if you're putting effort in pronunciations and all, that's added bonus that, okay, I'm getting a prize as well. You all get the prize, and that's loads of blessings on that front, because that will be the encouragement, but that is not the aim. The aim is let the meaning of Gita sink in, let the Gita be chanted in every household. Let the Gita be handled, Not many are lucky to even hold the Gita in hand or know about it or anything. So at least of that we have to be in gratitude. So all the best to three of you, and Thank I you, look forward Varshavi. on Sunday when the message they will mail in the night and tell the result. Let's end the session now. Any questions? Any doubts? Okay, all right. Okay. Good, you made it from your office work also. Hope you have not Yeah. sacrificed your lunch and all, And no. I had lunch. No, I had to just send people out of the room. But We'll end the session. Om. Om. oh. Hari Om. Thank Hari you. Om, All the Varshavi. best. Hari Thank Om. you. Thank you. Bye. Yeah.